Porteria. O Inang La Porteria, mapagmahal naming Reyna, pagkalooban mo ng awa, ang bayang nagmimithi ng kabanalan sa lilim ng iyong pangangalaga. Narito kami ngayon, nagkakatipon sa iyong harapan, humihingi ng iyong tulong, nagsusumamo ng iyong pagmamahal, at umaasa na iyong aaliwin sa lahat ng panahon. O Inang La Porteria, kanlungan ng aming pag-asa at lakas sa oras ng pighati at panganib. Sa Panginoon kami ihingi ng pagpapatawad sa lahat ng aming pagkakasala. Palakasin mo yaong mahihina ang isip, papagtapangin yaong mabababa ang loob, at naway ipagtanggol mo ang mga makasalanang nagsusumamo na makamtan ang pagpapatawad sa pamamagitan ng iyong banal na ngalan. Gabayan mo kami sa daan ng buhay na manatili kami sa tamang landas, makamtan ang katiwasayan at kapayapaan nawa ang maghari at maging daan tungo sa iyong mahal na anak, si Kristo na aming Panginoon. Siya nawa. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telos ang sinakalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisingil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit kong pagaw, ay hinatang tulad awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na naghihingi, ang bituin at araw niya kailan pa may di magtitingin. Luman ang araw ng walhagit pagsingka, mo'y langit sa piling mo. Ang inigaya na pagkay mga aking, ang mamatay ng dahil sa'yo. Igdi nagpuon ang sarong istorya, igdi nagikan ang sarong dakulang banwaan na minakumpwesto kan 48 barangay. Hali sa sarong simpleng misyon kan Kipayo kan taon 1578, mamumundag ang sarong pinagsararong banwaan sa 1749. Ini ang inaabot kangunyan na banwaan kan Kalabakan.
Mga tugang, ini po ang Kalabanga 275. Pagtubod malaadon, banwaang pinauswag kan panahon. Ibanhan po nindo kami sa sarong pagnakaw, hali sa Inmakulada Konsepsyon, pasiring sa satuyang banwaan na Kalabanga. Maray na aldaw mga tugang, ini po at Kalabanga 275. Pagkumod malaadon, banwa ang pinauswag kan panahon. Ngunyan na aldaw sa tuyang makatipanan, ang sarong elected official kan sa tuyang banwaan, tanganing magtauning nagkapirang mga pagirumdom as mensahe para sa satuyang 275th founding anniversary. Asin mapalad kita, inhulitaan sa tuyang presentasyon niya na aga, itinugod na gibuhon sa sarong makasaysayan na lugar sa satuyang probinsya as imurog na sa satuyang banwaan. Marhay na aldaw po kagawad Shineto, Galyarte, Hilado. Marhay na aldaw mo po. Mga tugang, ang kinamumugtakan nitong lugar ngunyan, iyo ang simbahan kan Kipayo, Kalabanga. May dakulang katungdan asin poder sa kasaysayan ang simbahan na yaong sa likod ni ngunyan. Minulita, ang pinagsasabi, saro ini sa enot na 10 simbahan kan Pilipinas, asin kung totoo pa nga ni, ang pinagsasabi kan kadakol mo niyan, iyuda ini ang pinakagurang na simbahan sa Bicol. Mga tugang, mapalad makita siling man na mahapot ang sarong aki kan Kipayo na si Kagawad Hilado. Kagawad, tawan mo po kami ning halipot o nagkapirang mga, sabi kaya, historical points. Kung ano po ang naging katungdan kan sa tong inang simbahan kan Kipayo, sa enot sa kasaysayan kan sa tong siguro probinsya, as in ikadua, iti sa satuyang banwa. Ang katungdan po ng simbahan ng Kipayo, ako po, halikitiyo as aking kan Kipayo, yun na ang inot po na araman ng hindi nag-inot na ang mga Kastilang pati na kung sa minugna ang simbahan kal 1578. So, ini po ang pinagsasabi na inot na seat of Christianism, digdi sa satuyang doon. So, digdi lang poon ang satuyang pagtubod Kristiyano, as in, ini po pinagbabalangibog niya to sa iba-ibang lugar. So, bilang pong seat of Christianism, digdi sa satuyang doon, ang pagkaaram ko po ang Kipayo, iyo ang naging sentro man iba-iba pang lugar dito sa satuyang probinsya, aron kang Lipanan, aron kang Siruma, asin Bumbol. Ini po nasasakupan natin ng simbahan, parokya ng Kipayo. Kasi halik po nga dito ng Kagawad Shineto, nahiling kasi magayon na ng papel niya, ningulita itong mga lugar na nasasakupan niya kayo. Later on, naging mga independenteng banwaan. Kaibana at Kalabanga, yes, na sa itong tinatawang doon yan. As in, magayon man ang punto na sisidati niyang nasasakupan na banwaan, na libmanan, ngunyan saro ng diocese. yes. As in, mahilig na po dyan na, kung bayo, dahil nagbuon ang misyon sa Kipayo, tibaad na sakita ng mga misyonero na darhon pa ang Ebanghelyo sa mga pagtaraig na banwaan. As in, dakula nga nitong Ondra, inulita, kan 1578, dahil man nagbuon na initulos ang istruktura ng simbahan. Yes. Ang istruktura ng simbahan, inot,
gibo sa lain sa kahoy asin sa nipa, Mhm. alagad kang taon 1616, hindi nagpuon ang brick wall na pagkonstruir kan simbahan na ini. Kaya ini is one of the oldest churches made in brick na simbahan. And sinasabi mo kasi bago na ang pagtubod, hindi nagpuon. Tama po na ang sa tuyang simbahan, sa tuyang simbahan, iyo ang nagpuon kan pagtubod asin hararom na pagtubod sa mahal na Diyos. Asin iyo ini ang naggiya kung saan nagkulpi ang panatubod sa mahal na Diyos, kaya nakamok na man iba-ibang parokya sa palibot kan parokya kan Kipayo. So ining pag-iya na ini ng Kipayo, siyempre seat ng Christianism, iyo ang nagdara, iyo ang nagtulot na nganing magkaigwan man iba-ibang parokya. Kaibana na ang sa tuyang pinagseselebrar ko niya ng 275th na parokya ng La Porteria sa Calabanga. Kasi syempre, dahil sa pagtubod na ito na taog ng simbahan ng Kipayo, ang parokya ng Kipayo, nagpuon ang pag-asenso ng iba-ibang lugar sa palibot ng parokya. So itong pagtubod na ito, pagmatik ko, iyo to ang naggiya tanganing lalong mag-asenso ang kapalibutan asin ang palibot ng lugar. Salamat po, Kagawad. Bigita po naiintindihan halos sa sinabi ni Kagawad Shidel na ano man na bagay, kayo po ang pagbuo sa sakit bago siya nagiging dakula. Ang tao ininumundag na uboy bago nagiging gurang, nagdadakula, nagkakapamilya as ang papa. As hindi po ang nangyari sa parokyang ini, sa simbahan na ini, na iyo po ang naglundag sa Banwaan kan Calabanga kan taon 1749. Ngunyan Kagawad, bilang inihibong opisyal kan sa tuyang Banwaan, hali duman sa simpleng pangarap na maging sa Banwaan, pila po ang ibinungang barangay sa Ngunyan kan enot ng mga Calabanggeños, pila na po ang mga barangay talunan. Ang sa tuya pong barangay, kunyan iyo, nag-igos ka ni 40 iyo yung barangay na nasasakupan kang sa tuyang Banwaan na Calabanga, kaya po hali sa sadit na parokya kang Kipayo, nagdakula po as nagdakul ang mga barangay sa Banwaan ng Calabanga. 40 iyo yung sa barangay ng Banwaan ng Calabanga. As in, sa magayuno na pagkakataon po ni Kagawad, nasambitan mi bago na 48 na. As in, ng 48 yung barangay, iwaman yung kanya-kanyang mga pintakas patron. As in, pinagtugod kan mahal na Diyos, kaisipan kan sa mga líderes. Natipunon ang 48 patron sa maabot na Domingo, July 14, 2024, sa Besperas kan sa founding anniversary. Langaning darakon iti sa simbahan kan Kipayo, asin unan at sarong prosesyon, hali iti pasiring sa simbahan kan La Porteria o kan Calabanga. Ano po Kagawad at nahihiling mong historical significance kan bagay na ini? Asin, ano po ang sa hiling mo maitutok do ka ini sa satuyang mga kaupinesa? Alagad mga bagay kong Kagawad, sisimbagon ta po at yan sa pagbabalik po kan Calabanga 275.
Mga tugang, nagbabalik po ang Kalabanga 275, Pagtubod Malaadon, Banwaang Pinauswag kan Panahon. Sa liwat po, sa tuyang makakaibanan an aki kan kipayo na si Kagawad Hilado, asin padagos tapong hagadan siya ni nagkakapirang mga mensahe, manungod po sa tuyang 275th founding anniversary. Asin siri nga ni po, kan sinabi ta subago, ang mahalagang aktibidad ngunya na 275th founding anniversary, iyo po ang pagtiripon kan 48 na mga barangay patron saints kaibaan sa indang mga residente sa maabot na Domingo, July 14, igdi sa simbahan kan Kipayo para sa sarong prosesyon na gigibuhon sa oras na alas 6 ng pagkabanggi pasiring sa Kalabanga. Kagawad, ano po ang magayon na imensahe na itinatao kan pagtiripon na ini asin kan prosesyon na gigibuhon ta sa Domingo? Ang maut niya tong maipahiling na mensahe sa pagtiripon na ini kang 48 barangay na kaibaan sa indang mga patron maprosesyon hali digi sa Kipayo asin pasiring sa Banwaan sa Kalabanga, iyo na sararo kita sa pagtubod. Kumbaga po, dahil sa pagtubod na ini na tao sa tuya kan mga Kastilang padi, nagkakasararo po ang 48 barangay tanganing maipahiling niya to ang pusog asin ang padagos niya to na pagtubod sa satuyang mahal na Diyos. So yan po ang gusto niya tong ipahiling. Asin syempre sa kahubenesan, gusto niya tong ipamati, no? Na ang Immaculada Conception o ang satuyang parokya kung sa ginikanan kan seat of Christianity digdi sa satuyang Rona, padagos na nag-aantabay, no? Asin padagos na pusog na nagbabalangibog kang satuyang pagtubod sa mahal na Diyos. So yan po ang buot niya itong ipamati. Kasi magayon po nga na nasambitan ni Kagawad, nasambitan mo po Kagawad, ining parokya Immaculada Conception dahil digdita na papatunayan na sa itong inang parokya
Asinan sa tong banwaan tunay na Pueblo Amante de Maria o ang banwaang namumuot ti Maria. Asinan kipayo, ang Calabanga sining man, parehas na pigdedikar ki Santa Maria. Enot sa titulo niyang Immaculada Concepcion, asin later on kan 1749 sa banwaan kan Calabanga bilang Nuestra Señora de la Porteria. Alagad, nahiling taman po nga ni diyang kagawad na si Our Lady of la Porteria ang sa iyang imahen, representasyon man sana kan Immaculate Conception. Yes. Kaya, dito po mahihiling na si Santa Maria was also in our history, in our culture. Yes. In fact, out of 48 barangays, kadakol pong mga barangay ang nakadedicate ki Santa Maria. Arog kan Nuestra Señora de Salvacion, de la Salud, del Carmen, asin iba pa. Asin magayunan pong mabilog matipon sindaig di sa Domingo. Kagawad, sa hiling mo po, ano po ang level kan pakikisumaro na ipinapahiling kan mga barangay sa ngunyan sa satuyang pagtalubo bilang banwaan? Bako lang siguro sa Domingo na may prosesyon kita, kundi sa kabilugan po kan taon. Ano po ang level kan pagtarabangan na tayo po baga ang motto ngunyan kan satuyang kan satuyang banwaan, pasiring sa progreso sa pagiging padagos na pagtarabangan? Ano po ang level kan pagtarabangan na ipinapahiling kan Lambang Calabanggenyo? Ang level po na pinapahiling kang Lambang Calabanggenyo, tanganing makakontribuer sinda sa pag-asenso kan sa tuyang banwaan, inot na inot po, garo itong pagpadangat kang sarong ina. Sabi ta na nga ni na si Immaculada Concepcion asin si Inang La Porteria bilang sarong ina, no, nag-aantabay sa gabos na pag-asenso kan sa iyang mga parokyano. Ang pagkasararo ta po, asin ang level na pinapahiling po kan gabos na barangay dito sa banwaan ng Calabanga, iyo na sinda igwaning pagmakulog, asin pag-ataman sa saindang mga konstituentes, kaya po nagiging mas maasenso ang satuyang banwaan. Mahihiling ta po na gulpi na po kitang asensado sa gabos na larangan po ang satuyang pagkamundag digi sa kinaban, asensado sa pagkabuhay, asensado sa mga profesyon, nag-aarabroad, asensado sa pagtubod na yaon danay kita na padagos na nagpapahiling kang satuyang pagtubod sa satuyang mahal na Diyos sa paagi kang satuyang ina. Salamat po. Asin digdi tagawad mahiling na hali sa sarong salit na simbahan, pasiring sa dakulang banwaan. Hali sa sarong salit na komunidad, pasiling sa 48 mga barangay. Kagawad, daita po papalihiso ng pagkakataon na ini, na pag-ulayan ang significance structurally kainipong sa tong simbahan bilang sarong National Historical Landmark. Alagad, ang bagay pong iyan, sisimbagunta sa atyan sa pagbabalik po kan Calabanga 275. Mga tugang, nagbabalik po ang Calabanga 275, pagtubod malaadon, banwa ang pinauswag kat panahon. Sa huri pong parte kan sa tuyang pakikipag-olay kikagawad hilado, data po papalampason ang pagkakataon na ini, natawan ning pagkakataon o importansya ang kahalagahan kan structure na ini na nasa likodan ta, ang simbahan kan kipayo.
bilang sarong orgulyo kan banwaan. Tano po, ninhuli ta ini sarong deklaradong National Historical Landmark. Kadakol pong gurang na simbahan, pero diit lang ang nanumbrahan bilang National Historical Landmark. Asin kagawad, tawan po kami bilang aki kan kipayo, kadikit pong impormasyon, papaano po naging National Historical Landmark ang simbahan na ini? Ang simbahan po kang Kipayo, ninhuli ta ini po namukna ngani asin nagpuon kang 1578. Deklarado po ini kang National Historical Commission bilang one of the oldest churches po sa probinsya and sa bilog na nasyon po. So bilang po one of the oldest churches, ini po made of bricks na kung saan po pinag-uurgulyo po kan sa tuyang probinsya asin kan bilog na nasyon na ini dahil sa pakagibo ka iniyo sa bricks, ini po sarong historical na landmark na masasabi niya to. As in, syempre po, igwa siya ning itong mga ekipahe or itong mga structure like ini pong sa tuya ning Cueva Digdi, ini po sinasabi na ini po garahe kang panahon kan mga Kastila na ini po yaon pa, nahihiling pa sa satuyang palibot, kapalibutan kang simbahan. So, pinagpe-preserbar ta po iniyo tanganin pong sa maabot na henerasyon ining mga kahubinan niya to mamatayan man giraray ninda kung guraano kaimportante ang maging sarong Kipayano asin Kalabanggen. Siguro po nagahapot sin kagawad. Kadakol ngayong gurang na simbahan, ano ngayong pagkakaiba? Kung sa tuya pong maobserbaran, kadakol na gurang na simbahan, kadakol gurang na banwaan, maanasindang masasabing orihinal na simbahan dahil nagaba kan lilog. In fact, kadakol na pagkakataon taan Bicol Perning nagkakaigwang linog ka ito, dahil siguro harani kita sa mayon, ang kadaklan po sa mga simbahan bako ng orihinal ang struktura. Alagad po ang simbahan kan Kipayo, susog sa mga nabasa kong kasaysayan, mayo sa iyang kasaysayan, maski anong datos man na nagsasabi na nagaba siya kan linog. Although, kan taon 1946, dahil sa padagos-dagos na pag-uran, itong lalawgon kang simbahan na nahihiling tapungon yan, nagaba siya dahil kang grabing pag-uran. Kaya ini pong lalawgon na ini, bako na ining orihinal. Alagad ang kabilugan po kan sa iyang hawak, orihinal. Kung ano si nahiling kan sa itong mga kamagurangan, iyuman ang sinisimbahan tangon yan. Kagawad, ano po ang edad mo kan piglakaw ni Father Godofredo Rueda, asin kan Pastoral Council kan Kipayo, ang mga papeles, ang mga dokumento, tanganing maitaas po asin madeklara bilang National Historical Landmark ang Kipayo. May agum ka na po kayo ito kagawad? May agum na po ako kayan kang linakaw ni Father Godofredo Rueda ang ano sa tuya bilang sarong National Historical Landmark kaniyong sa tuyang Kipayo. Asin po ini po pinaglakaw ang Parish Pastoral Council kang Kipayo. Tanganing pong maipadagos ta ang pagpreserbar. Ang edad ko po kayan garo mga 28 o 29 na po ako kayan. And may saro na akong aki kang panahon na iyan. Kasi kang panahon po itong kagawad, aram ko po, kadakol pa ang mga kamagurangan kang Kipayo na buhay pa kan panahon na ito, na talagang naghingawan, nagtarapangan. Asin, bunga po nga ni kayo kan madeklara kita bilang National Historical Landmark, nagtaupan ning tabang ang national government, tangani pong maipakisame, pampakisame kan sa tuyang simbahan. Asin, ang National Historical Marker na nahihiling tangon yan sa sarong sa patsyada kan simbahan, bunga man po kan mga kalakawan na ito. Asin, naitaas kita bilang sarong National Historical Landmark. Ngusangon yan pong presenteng panahon kagawan. Ano po ang sahiling mong maitatao mong suggestion sa enot, sa mga kaparokya, sa Kipayo, asin sa mga kahimanwata sa Kalabanga? Dahil aram ko po ang mga taga-Kalabanga, maski ba kung taga-Kipayo, gusto magpakasal digdi. Ninhuli po ang kaantiguhan kang simbahan, maski nga iluwas sa itong banwaan, pinipili ang Kipayo bilang lugar na mahalaga sa indang buhay, pagpapakasal, pagpapabunyag, asin iba pa. Ano po ang suggestion mo, tanganing mapangatamanan ta ang satuyang simbahan? Inot na inot po bilang sarong leader kang sa tuyang banwaan, ang suggestion ko po sa tuyang mga kahimanwa, lalong-lalo na po ining mga parokyano niya to digdi sa simbahan. Pangatamanan ta po ini yung sa tuyang lugar, ninhuli po ta,
siya sarong historical landmark. As in po, ang suggestion ko po iyo na kung ano po ang istruktura na nahihiling ta, da ita po pagrauton. Di po kita mag-contribuer na sa pagkaraot, as in kumbaga daing data ng paghilingon ang satuyang simbahan. Actually po, nagpasar kita ning sarong resolusyon na hahagad ta sa National Historical Commission through our Governor Luigi Villafuerte na makakuha kita ning pondo. So ini po pinagpasarata way back 2022 na sana po pagkaigo kita ning daradakulang pondo tangani pong padagos na maipreserbar niya to. Alagad po, orgulyo ko man po, as in proud ako po sa sakuyang mga kahimanwa digdiyo, kaparokya digdiyo sa Immaculada Conception na daiman po sinda nakakalingaw. Ito pong mga asensado na, mga nasa abroad na, dahil po sinda nakakalingaw na magtabang sa satuyang parokya, as in sa satuyang simbahan. Tangani, padagos na mapreserbar ang satuya ni simbahan bilang sarong National Historical Landmark. Siguro po kagawad sa paagiman kang leadership kan sa tong presenting kuraparo Father Charlie Audal. Nahihiling taman na sa mga pangangaipo kan simbahan, nangungurog na pangangaipo na si simbagan, arog bagakan. Garo kita sa na nagkakapira sa kita sa na ang saro sa mga nagkakapirang parokyang may powerhouse kan sarong dakulang generator na para pag nagba-brown out, igwa kitang generator na bakong maribok pag nagmimisa. Na-experience ko nga ni po nakaaging Domingo na nagamit ito. So dakula pong bagay sa satuyang simbahan. As in, kadakol pa pong aspeto, ang simbahan ta. Imagine mo po kagawad, pag nagdidigdi ka sa Kanlabanga, halik kang naga, garo ka naglalako sa kasaysayan dahil paglaog mo, ang enot mong mahihiling, iyo ang enot na simbahan. Garo ka man sa natinutur sa kasaysayan, enot mapuon ang sa imong pagpakalabanga, digdi mo nasa enot na gurang na simbahan kan kipayo. In fact, sa kadakol ng mga pilgrims na nagdidigdi po, bago magdiretso ki amang hinulid, simbahan kan kipayo ang hahapitan. O kung pakahapit digdi, diretso sa kapilya ni amang hinulid. Ini po mga kagawad ang mahihiling tanadakulang orgulyo tapo. Kaya pinili ta ang lugar na ini sa pagrumdom kan 275th founding anniversary ta. Popular nga ni po ang kasabihan sa mga Pilipino, ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Kaya dakula pong pasalamat ni sa imo kagawad bilang aki kan kipayo. Asin ngunyan po bilang sarong elected government official kan sa tong banwaan. Ano po ang imbitasyon na iwawalat mo sa satong mga kahimanwa para sa satuyang dakulang selebrasyon sa July 15? Isabay ta na po ang 14, as in 15. Salamat. Opo. So ako po, nagpapasalamat po inot sa nag-organize, gibo ka ini yung segment na ini na maipabalangibog kung ano man po ang kaipuhan tang maaraman sa satuyang banwaan. Ikaduwa po, pagpasalamat po sa mga kuraparo ko na nag-agi di sa satuyang parokya, ninhuli po ta sa indang pagpreserbar, sa indang pagmaigot, yaon po mahihiling ta ang National Historical Landmark na yaon pa man po giraray. Syempre po, iimbitaran ko po ang gabos na makisumaro po sa gigibuhon niya tong pagprosesyon kang 48 santo patron kang satuyang 48 barangay na gigibuhon ta po sa Domingo, sa maabot na Domingo, July 14. Ang misa po gigibuhon digdi sa simbahan kang parokya kan Immaculada Conception alas 5 po ning hapon. And pagkatapos po kang misa, mapuon po ang prosesyon alas 6 ning hapon, pasiring po duman sa satuyang simbahan na maselebrar po kang ika-275th founding anniversary sa simbahan kang La Porteria. And of course po, sa July 15, buot ko po kamong imbitaran man sa sarong magayon na programa sa satuyang simbahan. Inot po may misa pagkaaga po sa La Porteria Parish, and of course po may program sa Octagon pagkahapon. So imbitado po ang gabos para po sa makaysaysayan na iningigibuhon niya to pag-celebrar ng 275th founding anniversary of the Municipality of Calabanga and the Parish of Our Lady of La Porteria. Kagawad, sa ngaran po kan bilog na pag-iriba kan social communications team kan sa tuya pong parokya, asin kan mga nagtatrabaho man sa gobyerno, sa mo pong ipinapaabot ang dakulang pasasalamat enot sa imo, sa tuya pong kuraparo Father Charlie Audal, sa gabos pong parishioners kan kipayo,
sa gabos pong mga elected officials kan sa tong banwaan, sa satuya pong ginagalangan na alkalde, Mayor Severo, tangani pong at sa tong programang ini na mataong sabihon ta na pong excitement sa mga taga-Calabanga na mag-participate sa satuya pong founding anniversary, masagibo niya ito ngunya na aldaw. Kagawad, salamat po asin laomi na sana makaibanan mi pa ika sa mga masunod na mga programa kan social communications team. Tangani pong ang pagtubod na sa tong nagimatan, padagos tang maihiras sa masunod na kapag-arakian. Ini po ang Calabanga 275, pagtubod balaadon, banwa ang pinauswag kan panahon. Mabalik po kita mga tugang, dyan lang po kamo. Salamat po sa saindong pag-iba sa Samuya sa 275th Founding Anniversary Presentation kan sa tuyang banwaan asin kan parokyan inang Laporteria. Makisumaro po kita sa gabos na aktibidad po on July 14 asin July 15, 2024. Ini po ang Calabanga 275, pagtubod malaadon, banwa ang pinauswag kan panahon. Viva la Virgen!
Salamat po sa saindong pag-iba sa Samuya sa 275th Founding Anniversary Presentation kan sa tuyang banwaan asin kan parokyan inang La Porteria. Makisumaro po kita sa gabos na aktibidad po on July 14 asin July 15, 2024. Ini po ang Kalabanga 275, Pagtubod Malaadon, Banwa ang Pinauswag kan panahon. Viva la Virgen!